Goedemiddag, goedemiddag. Odi, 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 mensen. Goedemiddag, goedemiddag, mensen. Dit is Radio Guya Konfo. Dit is Gino Fiat. Ik go live tide baka na unu kamera doro. Disi na a program A Konfo na wi sani. Èn mi e bari un alamala wan bigi, bigi odi. Èn mi e bari den bigisma fu mi bigi odi. Ini a nen fu a nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profeti fu profeti. Mi e bari un alamala pe un de. Èn mi e winsi un alamala wan switi, switi sonde. Efu a neti, efu a mamanten, efu a bakana pe un de. Mi e bari un wan bigi odi. Èn tide na oktober de 9, efu mi abi en bun, of dan oktober de 8, kon mi luku, mi e taigi un direct. San na a dei tide, want mi no sabi a dei tide, ma tide mi denki tide na 8. Maar in elk geval, mensen, tide na wan switi dei. Mi wani taki ala sma san ben abi firi of so, san ben friyari, mi e feliciteri un alamala. Èn mi e winsi un alamala wan switi dei, èn den wan san ben abi wan dei na fesi. Pardon, mensen. Èn den wan san ben abi siki tu, mi e winsi un beterschap, dati un kan kon es'esi mindri den lobiwan fu unu. Èn den wan san berisma san ben abi dede, mi e kondoleri un alamala, èn mi e winsi un alamala veel sterkte, èn dati un kan kon esi-esi baka mindri den lobiwan fu unu, mensen. Mi no ben de wantu dei, kon taki wantu wiki, kon taki dri wiki sote mi no ben de wegens personal sani san mi ben du. Maar mi no ben siki, tra sma ben prakseri mi ben siki, no, mi no ben siki. Ala sani ben de switi switi anga mi, anga nen fu a Nana Tata Kidya Kidya Bo, anga den bigi wan san e tyari mi, mi de heri heri gesontu. A no direct heri heri gesontu, ma sonten sonten mi abi pikin san fu a de, te yu go ini a leisi, te yu abi son, yu ana e hati of yu futu e hati, yu baka e hati, yu no wani, yu no yongu moro. Mensen, a topic fu tide na san de baka, sabi yusrefi èn sabi pe yu kmopo, mensen. Ma fosi mi go dati, mi wani taigi un ala sma den wan san e bribi ini a geestelijke wereld, want mi no taki konfo, mi o taki a geestelijke wereld, want konfo is san wi Afrika sama e kari konfo, maar mi o taki en gewoon so fa a de ini a geestelijke wereld. A geestelijke wereld na ala sma. A no wan, a no tu, a no dri, na ala sma e bribi ini a geestelijke wereld. So a sani de. Omdat wi alamala e libi ini a geestelijke wereld. Yu no abi no wan sma san taki en e bribi ini en, ala sma e bribi ini a geestelijke wereld. So a de. Èn mi wani taigi den wan san e bribi ini en, un tan bribi ini en, a no trobi efu wi e go na kerki of wat, ma un mus sabi un noiti mus trowe a geestelijke wereld, omdat dati na yu stanfutu. Te mi e taki yu stanfutu, mi e taki dati na yu. Yu a no wan tra sma, dati na yu. Mi no e kosi no wan tra geloof, maar mi e taki gewoon a geestelijke wereld na a geloof san, a no wan geloof, na san san wi e libi ini en. Mensen. San mi wani taki tide, na leki fa mi taki en, suma na yu. Omdat a de furu furu taki, a de so taki son sma, sonten sonten den wani du sani, maar a de so taki den bigin wan sani, maar dan ini a mindri sen of a einde fu en a sani e fadon. Èn te yu e go du a konfo tori tu, efu yu no sabi suma na yu, toch, te mi e taki sabi suma na yu èn sabi pe yu kmopo, dati de so taki yu mus sabi fa, suma na mi, suma, sortu libisma a mi. Yu sabi toch, fa mi de. Efu yu no sabi fa yu de, dan yu abi wan probleem anga yusrefi. Want san ede, yu mus sabi suma na mi, wie ben ik? Suma na man disi, suma na uma disi. Èn te yu sabi suma na uma disi, of san e psa son leisi tu, san e psa anga sma, dan den sma e kenki, libisma e kenki. Ma dan yu mus sabi Taki te yu tyentyi leki libisama, yu mus sabi taki yu a no yusrefi. Yu mus go altijd baka na a sma san yu ben de bifo bifo. Omdat sanede, efu yu no go de a sma san yu mus de, dan winsi san yu e du, yu o abi wan probleem. Yu o abi wan probleem anga yusrefi, èn yu o abi wan probleem anga konfo. Want efu yu no sabi suma na yu, dan yu abi taki yu o kisi sani na yu fesi, of si sani na yu fesi, of miti sani, èn dan yu no sabi fa yu mus behandel en, èn sonten sonten o de so taki yu wani de wan tra libisama, toch? Èn te yu e suku de wan tra libisama, dat betekent yu a no yusrefi, yu e plei wan toneel anga yusrefi. Te yu e plei wan toneel anga yusrefi, dan yu e plei wan toneel anga den bigi sama fu yu san e tyari yu. Èn dan te yu e du dati, yu o abi probleem anga yusrefi, yu o abi probleem anga tra libisama, want tra libisama sabi dati yu no de so. San mi e tyari kon gi unu, na wan sani san a e bigin nanga yusrefi, yu karakteristiek, efu yu sabi suma na yu, yu karakter, èn efu yu no sabi suma na yu, dan yu abi wan probleem anga ala sma, anga yusrefi tu yu abi probleem. Omdat sanede, yu no man sabi suma na mi, suma na mi, yu no sabi. Èn a sani dati na wan ferferi sani. Wan sani kan psa ini yu libi, dati kan tyentyi yu helemaal. Wan man of wan uma kan tyentyi wan libisama. Bam. Maar yu mus sabi ini yu ede. Èn efu te yu e taki nanga yusrefi, mi no mag tyentyi. Wan libisama no mag tyentyi yu. Konfo srefi no mag tyentyi yu. Sanede mi e taki konfo srefi no mag tyentyi yu? Omdat yu na yusrefi. A konfo mus aksepteri yu fa yu de. Efu a konfo no man aksepteri fa yu de, dan a konfo kan gwe. Sanede mi e taigi un disi, omdat a de so taki wan lo sma, toch, e prakseri taki efu a konfo no lobi of a konfo no wani mi, san mi mus du? Of kande den bezig anga wan sani, èn dan konfo e kon tussen en, dan den go react direct taki, ei, konfo no disi, konfo dati, konfo disi. Ma konfo sabi precies suma na yu. Ma efu yusrefi tyentyi yu karakteristiek, yu karakter, dan a no konfo tyentyi, son leisi a no libisma tyentyi yu, na yu tyentyi yusrefi. Èn te yu tyentyi yusrefi, yu mus kon baka na yusrefi. Want efu yu no kon na yusrefi baka, yu abi wan probleem anga yusrefi, omdat yu o bow wan haat ini yu. Yu sabi toch, yu o bow feyanti ini yusrefi. A no trobi san psa ini yu libi, a no trobi about anga konfo, ma yusrefi, yu no bow sani ini yusrefi, yu no bow haat ini yusrefi. Want efu yu bow haat ini yusrefi, dan yu abi wan probleem. Want dan yu kan si yusrefi, yu e wisi yusrefi ini a sani dati. Yu e poti fuka tapu yusrefi. Èn yu no wani du dati. Sma o suku tyentyi yu, ma yu no mus kon tyentyi, yu no tyentyi, yu no meki sama tyentyi yu. Want efu yu meki sma tyentyi, dat betekent den sama e control yu. Èn son leisi libisma e prei a sani dati anga tra libisma, fu soso fu abi power tapu wan tra libisma. Den e suku tyentyi wan libisma fu de wan heri tra sortu sma. Ma yu mus sabi ini yusrefi taki, no, sama no o tyentyi mi. Mi o de suma na mi. Want efu yu no de yusrefi, dan yu e waka nanga denki fu trawan, dan san e psa nanga yu? Yu no e libi yu libi, yu e libi tra sma libi. Yu mus libi yu eigi libi, Omdat zij de na a sma dati na yu. Omdat den konfo san dyodyo yu, den sabi precies suma na yu. Want vanaf a bigin den de nanga yu. Dan yu no musu meki libisma change yu poti yu tapu wan heri tra sortu pasi. Omdat yu o go tapu wan pasi san no de bestemd fu yu, a no yu pasi. Iniwan libisama, toch, mi o taigi wan sani tide. Iniwan libisama abi en eigi pasi. No wan libisama e waka wan sem pasi. No wan libisama no e waka sem pasi. Mi e taki en, ala libisama e kon tapu a grontapu e prei en poku. A sa de, ala libisma e prei en eigi poku. Mi e naki mi poku pap, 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 pap. Yu e meki naki poku pap, pap. Wan trawan e naki en tek, tek. Iniwan libisama. Ma yu no kan kon teki mi pap, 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 pap. Nee. Want dan yu e libi yu sani. Yu e libi yu libi, dan yu wani libi mi libi. Yu wani libi fa mi e libi. A sani dati no bun, mensen. A sani dati na yu e meki wan sortu, leki fa mi taki, yu e wisi yusrefi, yu e meki kunu tapu yusrefi. Toch? Èn te yu e du dati, dati na wan bigi, bigi hebi sani. Want sonten, sonten o de so moro furu taki te yu du dati, yu o abi altijd taki yu e feni sma e taki abra yu. Dati de altijd. Yu o feni sma, ei, den sma disi, den sma dati, sma wisi yu, sma dati. Dan dati den sani e psa. Daarom, libi yu libi. De suma na yu. Winsi san e psa, winsi sama wani naki yu tiki bab bab. Yu mus naki baka. Wan sma naki, yu mus naki baka. Ma no meki libisma change yu. No meki libisma change yu noiti, noiti. De suma na yu. Efu yu wani weri slipper ala dei, yu e weri slipper. No meki sma go taigi taki, ei, yu no weri a slipper. Sanede yu weri a slipper dati? A slipper no moi. Sanede yu weri a empi dape? Sanede yu weri a bruku dati? Sanede yu weri a yapon dati? No. Yu wani weri en, dan yu mus weri en. Sma no mus taigi yu san yu mus du. Winsi fa den taki fa a lelijk of fa a de, yu lobi en, yu weri en. Èn yu no bow hati ini yusrefi. Yu no bow, yu no meki feyanti. Yu no meki fuka anga yusrefi. Son libisma den no sabi dati den meki fuka anga densrefi. Den denki na gewoon, na wan sani. No. Libisma e meki fuka gi densrefi, sonten, sonten den no sabi fa yu e meki fuka fu yusrefi. Yu e du sani san yu no mus du. Yu e prei suma a no yu. Yu sabi toch, yu e arki sma tumsi te den taki wan sani san yu weri, san yu poti na yu skin, dan yu e meki wan sani gi yusrefi. A so. Dan mi e go a pisi fu sabi pe yu kmopo. Mensen, efu yu na pranasi sma, efu yu kmopo, yu ouders, kan no yu no geboren dape, ma yu ouders, yu voorouders kmopo na wan pranasi, dan yu mus sabi taki mi a wan pranasi pikin tu. Winsi yu no geboren dape. Toch? Yu mus sabi taki yu abi dipi bere ini a dati. Son sma no e denki dati. Den wakti te wan ten, te wan sani psa, dan den go suku. Ma mensen, mi o taigi wan sani. Het is beter èn a bun tu te yu sabi yu mama sei, yu papa sei famiri. Winsi wan tante, winsi wan nicht, winsi wan omo, winsi san, yu mus suku fu sabi den. Son leisi son sma taki a moeilijk, ma mensen, tapu a grontapu san wi e de, a technologie de so bigi. Yu sabi toch. Winsi na yu mama kweki yu of yu papa wan kweki yu, toch yu mus suku Un sabi wan tante, wan omu fu a sei dati. Omdat mensen later ini a libi, toch, tru, kande yu abi wan tante fanowdu of wan omu fanowdu. Fu wan sani, a no fu den konfo sani. Kande wan siki de, dan yu wani sabi. Ma son leisi a e kon moro furu tapu konfo sani. Omdat san ede, efu yu no sabi pe yu mu opo, dan yu abi taki te konfo kon trobi yu. Dan kande plotseling yu yere a konfo taki, ei, mi tyari wan tangi go a Koroni. Dan yu o taki Koroni? Suma mi abi na Koroni? Mi no sabi no wan sma Koroni. Dan yu si dape wan probleem de. Ma konfo san e bari, a e kon taki mi wani wan tangi, go poti gi mi a tangi gi mi a Koroni. Maar sani, yu m'ma of yu p'pa no sori a sei fu a famiri dati. Dan now yu de a bruya. Bika a obia taki of a konfo taigi, tyari boskopu gi yu dren taki luku soso mi wani, dape mi wani mi tangi. Dan fa yu e du? Bika efu yu mus go a Koroni, dan yu sabi wan sama fu Koroni fu go dape. Wan son leisi a de so tu taki, en meeste geval a de so, te yu mus tyari wan tangi go a wan pranasi, wan bonuman, wan obiaman toch, a man no abi a recht, efu a man na fu Koroni, a man no abi a recht fu go ini a pranasi dape. A man no mag. Solanga a no abi a taki nanga den bigisma fu a pranasi, dan a man mag hori dape na pranasi. So niet a man dati, a man no mag go ini a pranasi. Son leisi yere sama e go a pranasi yere den a wagi fasi a mindri pasi. Banti boro. Kande no de fara fu a pranasi, ma banti boro, a sani doro. Omdat san ede, yu no mag leki obiaman, yu mus sabi, te yu e go ini wan pranasi, yu abi postu, yu abi basi, yu abi waktiman. En efu yu a no fu a pranasi, yu no kisi a pasi fu go dape. Tenzij yu go nanga wan fesiman, wan sma fu a pranasi, dan yu kan go. En son leisi yu no mag waka go na den presi pe den sani de. Omdat yu a no fu a pranasi. No wan sma no taigi mi taki, ya, disi, dati, dati. Nee. Yu no mag go na wan pranasi zomaar. Yu no mag waka go na wan pranasi. Leki wan obiaman. Trutru leki, efu yu a no fu a pranasi, trutru srefi no kan go na den postu tu, efu yu a no fu dape, fa yu, san yu e go na a postu? Fa yu e waka go dape? Winsi wan sma tyari yu, yu no mag go dape, a no yu sani. A no yu sani, yu a no fu dape, je mag je voeten daar niet zetten. Want efu yu go dape, je bent vrijpostig. Den sani miti yu, dati a yu suku. Dan mi e go baka, sabi suma na yu. Sabi pe yu mu opo. Want te yu abi den problemi disi taki yu mus go poti tangi go a Koroni, en yu no sabi suma wan sma Koroni, dan yu o bigin waka. A gemakkelijk sani, a fu yu go a Koroni a fesi, fosi yu go poti a tangi, go na wan sma, taigi den, ik ben zo, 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 zo. Mi mus kon du wan sani, mi mus kon poti wan tangi. Plain gewoon taigi mi mus kon poti wan tangi. Dat is gewoon leg ik taki luku. A so a e psa, a so a e psa, a so a e psa, a so yu mus tyari kon, disi yu mus tyari kon, want luku no, te yu e go a wan pranasi toch, yu mus sabi, yu no e waka go nanga soso anu ini a pranasi. Nee. Fa? Dan fa yu sa no waka? Yu sa no waka toch? Yu e waka go nanga tangi. Yu leki obiaman, yu leki sma san e go tyari a tangi go tu, yu e waka nanga wan sani gi a pranasi. A no moni, dringi, switi smeri, pemba. Yu e tyari go a pranasi, tyari gi den sma. A no gi den sma, gi den konfo yu e go poti. En yu mus sabi tu te yu go a pranasi, yu o go a wan pranasi tu. Efu yu no sabi sama fu a pranasi, ma yu na fu a pranasi dati, altijd yu mus sorgu taki yu e suku fu wan edeman. Te mi e taki edeman, yu e suku fu na obiaman fu a pranasi. Omdat san ede, A no altijd a de taki yu mus suku fu en, ma altijd aksi fu en, omdat yu mus teri den man dati, winsi fa a man de, winsi fa a man de, yu abi teri den man dati fosi yu go a pranasi go du wan sani. Omdat zij de, na den man na den edeman fu a pranasi. Te mi e taki edeman, a no taki basi. Ma na den man disi na den obiaman fu a pranasi, dan yu abi teri den sma disi. Omdat zij de, a no trobi suma na yu. Efu yu a wan pikin fu a pranasi, a no trobi, yu abi teri den. Efu yu a wan obiaman, yu abi teri den. Yu abi fu lesipeki na mama fu yu obia. Efu yu no abi lesipeki, dan yu kan tapu san yu e du of tapu san yu o go du. Bika no wan sma no bigi. Wi alamala na pikin fu a nana tata. Wi alamala na pikin fu konfo. No wan sma no bigi. San un mus sabi. A moro yu gi lespeki, a moro na a moro switi sani. A no trobi fa yu e de, ma yu mus gi lespeki, dati na a bigi sani. Sabi pe yu komopo, yu taki en kba, sabi yu famiri. Fu mama sei leki papa sei. Yu no man sabi alamala. Ma efu yu sabi wan, tu, dri, a bun kba. Leki fa mi taki, a no altijd a e go tapu konfo sani. A e go gewoon sabi den. Ei, mi p'pa na so. So, suma ben de den brada fu en, suma ben de den sisa fu en. Son leisi a moeilijk fu feni den sma tu, want son leisi yu m'ma of yu p'pa no taigi den, of kande yu m'ma, yu gro anga yu m'ma, of yu gro anga yu p'pa, èn na soso den sei dati yu sabi. Of son leisi kande yu no sabi p'pa srefsrefi. Yu sabi toch? Dan a dati a wan probleem dape baka. Maar a no wan probleem efu yu no sabi p'pa. Want yu m'ma sabi p'pa. Zeker, 100%. A sabi den famiri nen, a nen. A mus go taigi gewoon, ei, yu p'pa ben de so, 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 so wan sma, you know, dan yu e go onderzoek suma de na den famiri èn go sabi suma. Winsi yu no tyari yu p'pa nen. A sani de tu, winsi yu no e tyari yu p'pa nen toch. Of yu no e tyari, yu e tyari soso yu m'ma nen. Yu musu toch go suku suma na mi p'pa. Èn suma, san na a famiri nen fu mi p'pa. Yu mus sabi. Son sma taki den no wani sabi, oké, fijn. Mi no trobi, efu yu no wani sabi, dati a yu sani. Te a e kon tapu geestelijke wereld, dan a man switi te yu sabi den sani dati. Mi no e taigi sma taki yu musu, maar na wan bun sani fu du. Want te yu musu wroko konfo, toch? A no trobi efu a wan Kromanti, wan Kantasi, wan Ingi, toch? Te yu musu du wan sani gi den, a no trobi san, toch? Dan a man, wan son konfo, a no taki den man moeilijk. Son konfo, wan den mus go pe den o de. Te yu e poti tangi, want mi e taki abra tangi dya, hè? Te yu mus poti wan tangi. Un sabi en leki, fa un e sabi en baka. Wan pai den e kari en, ma mi no e kari en, a ná wan pai, na wan tangi. Te yu mus go poti wan tangi, son konfo wani yu mus go na pe den o de, pe den wani. Maka te yu mus go te a Saramaka liba. Dape mi o de. Èn dape o wakti. Maka te yu taki mi no abi Saramaka liba, ma leki fa u de dyaso a Para, yu kan go a Kakropina, mi sa suku en Kakropina koti kati sani. Mi kan kon na Kakropina, un no kon dape pe mi de. Want pe mi de kande un no man doro dape. Dan a man e taigi yu taki ei, mi o go a Kakropina kon teke. Dan yu go a Kakropina kon teke, ma tron yu taki no, mi wani kon te dape kon du en. So wan moeilijk. Dan yu e go du en. Of son leisi yu mus go na wan pranasi, wan posu de, dan yu mus go na a posu. A man wani taki yu mus go na a posu, go poti en gi mi. Yu mus go na a posu, a no trobi fa a de. Dan yu abi fu go. Èn son leisi kande a man, kande a leba kan taigi taki, ei, mi wani mi sani, fa den kari en, mi manki. Ma yu mus go poti en tapu sowan presi gi mi, tapu sowan uku gi mi, yu mus go poti en gi mi. Dan yu mus sabi taki yu mus gaan. Want na dape a o de. Èn a o taigi yu precies so dei nanga so dei yu mus tyari en kon gi en. So yuru. Kande a no taigi yu, kande a o taigi a basi, a basi o sabi. So yuru. Dan yu mus sabi. Daarom yu mus sabi yu pe yu komopo. Yu mus sabi den famiri fu yu. Omdati te a doro tapu geestelijke sani konfo, dan sonten a de so taki wan konfo bari e koko, ma konfo taki mi wani watra, mi wani wasi. Ma konfo taki mi wani wasi na mofo fu Kropina, of mi wani wasi na Kotika liba, of mi wani wasi na Kawna liba. Yu mus wasi mi leti pe a monti, leti a monti sei yu mus wasi mi. Mi wani wasi dape. Toch mensen. Dan yu mus sabi taki yu mus go a kawna. Ma dan fosi yu go a kawna yu mus sabi den sma fu a pranasi, taigi den sma taki yu o doro. Want a no dan yu de dan den sma e si taki yu e wasi, sma e wasi dape. Den man o kori, den man o taki yu mus kmopo dyaso, suma na yu. Èn yu no kan taigi den sma no, yu no o kmopo. Ma efu yu go na fesi go du yu osoroko, dan den sma srefi o kon snapu nanga yu. Want mi o taigi yu wan sani, toch. Gado meki noiti mee, maar te yu go a pranasi presi, yu taigi den sma taki yu e go du so wan sani. Den sma e breiti son leisi e waka kon nanga yu. Den sma e breiti e kon snapu nanga yu taki ala sani go bun nanga san yu kon du. Omdat san ede, te den sma e si den sani disi e psa ini pranasi, dan den sabi taki, ei, den bigi sama fu a pranasi, den konfo, den obia, den kabra, den yorka, den bakru. De nanga unu ete. Den no o gwe libi unu. Yu abi sama san pe den e bari a den koko. A daarom den sma e breiti taki te wi e doro taki hei, mi kon du wan sani, mi kon poti wan tangi, mi kon poti wan dringi a disi postu, dati postu. Dan den blijdschap fu den sma de so bigi, kande den no e sori en na den fesi. Ma yu kan si èn yere na den sten fa den breiti e kon, den opo den kon nanga yu. Yu o prakseri taki, ei, a sani san mi e go du na, you know, a wan gewoon sani, no. Sonten yu no sabi a sani san yu e du, a no fu yu wawan, na fu a heri pranasi. Mensen, mi o taigi unu disi. Daarom, a bun te yu sabi pe yu kmopo. Toch? Efu yu sabi yu abi Koroni, yu abi Nickerie, yu abi Saramacca, yu abi Para. Dan sonten a de so tu taki yu e gwe dape, yu no abi trobi efu sma no e tan na a pranasi, yu e gwe kon yu e waka ini a pranasi, efu a pranasi no de, yu e waka monti a fesi fu a pranasi kon. You know, yu e reis of san, yu e snapu even stop nanga yu wagi taki, ai yongu, dya na fu mi, a busibusi no, no wan sma no e du noti. Ma dan yu e reis, dan yu e bari odi odi. Yu sabi toch, dan a man switi, dan den yere yu. Ma son sma den prakseri, ei, you know, mi no abi dape baa. A busibusi of, ah, ya wan tante mi e tan dape, fu a omu fu mi e tan dape ete, ah. Di. Te yu e bari, te yu e sa odi odi, a respeki yu e respeki den baa. Yu sabi toch. Daarom mi no sabi fu unu, ma te dra mi doro a Sranan, ini a Isri fowru. Zodra mi kon a doro mi e bari odi gi ala bigi sama san de a lontu, taigi den grantangi den tyari mi kon. Ya so. Te yu du dati, yesi de san yu yere, ai e si. A no trobi pe yu de. Yu sabi toch. Wan leki fa mi taki, taki un de ini a kring, ma sani de a dungru. Te mi e taki sani de a dungru, mi no e taki taki un de a dungru, no. Un de a kring, sani de ini dungru, ma dati na ini den kring. Ma un no man doro, un no man si dape ini den kring, dan mi e kari en dungru. Omdat un no abi ai fu si, dan mi e kari en dungru. Ma ini den na kring. Den si ala tu sei, den si wi san e si gewoon ini a kring. Den kan si, den si tu ini a dungru. Ya mensen, mi e go baka tapu. sabi pe yu kmopo. Luku, te yu sabi pe yu kmopo, toch, na moro switi sani. Omdat sanede yu leki libisama kan taki ai, mi na fu sowan pranasi. Èn dan yu e leri yu pikin taki luku, mi na sowan pranasi, den afo afo fu mi, den wan san ben de ini katibo. Dan dya tapu a pranasi disi den ben de, den ben tan, den kisi fonfon. Luku, mi o taigi yu wan sani. Te yu sabi yusrefi toch, sabi pe yu kmopo tu. A so yu mus ferteri yu pikin tu taki hei, yu na wan pikin san kmopo uit slaaf bere. Luku, un mu leri den pikin fu unu den sani disi, omdat sanede, te yu no e leri yu pikin den sani disi, dan dape a e kon tu dati a pikin no sabi suma na en. Dan mi e go baka tapu, yu sabi suma na yu, suma na yu. Ma te yu e kweki yu pikin, yu mus leri en taki mi anga yu, toch, un kmopo uit wan slaaf bere. Un grangranga sama ben de slaaf, kmopo so so so. Want te yu leri den pikin den sani disi, dan a pikin sabi suma na en. A sabi pe a kmopo. Dan later ini en libi, of te a e gro kon, of te a e waka, a sabi taki ei, mi na sowan libisama. Te wan sani miti en, a sabi taki ei, mi na sowan sma, a so a sani a de. Ma te yu no e ferteri yu pikin, of yu e syen, want wan lo sma, kriyoro sama, den e syen, den e syen fu taigi den pikin, yu ben de, yu kmopo na uit wan katibo, katibo libisama. Den e syen taigi den pikin taki yu na wan slaaf, wan libisama san kmopo uit Afrika kon tron slaaf. Èn wroko gi den yobo. Na wan nen san mi leri. San wan sma ben taki, a so den e kari en. You know. Èn te yu pikin sabi a sani disi, dan yu pikin ini libi no o go abi tumsi furu problem. Want a sabi pe a kmopo. Èn dati na wan bigi sani, te yu pikin sabi pe yu kmopo, èn pe yu sabi pe yu kmopo, dape e meki a pikin go fara esi-esi. Want ini en ede a e denki taki ei, mi mus go fara èn mi mus go bewijs den yobo san den taki abra wi, taki a no so a de. Dan a pikin san yu e leri taki suma na en, pe a kmopo, dan a pikin dati yu o abi wan tranga tranga karakter. Èn a karakter san a o abi o tyari en fara. Ma yu e si taki a grontapu disi pe yu e si ala den pikin, kriyoro pikin den waka bruya bruya. Furu den. Sanede? Den no sabi suma na den, suma na den. Den no sabi pe den kmopo. Ma te yu e si den waka bruya, un no kosi den baya, un no kosi den. Bika den no man yepi. Te yu si den waka bruya, na suku den suku suma na den. Pe den kmopo, na suku den suku. Ma na dei san yu go e taigi a sma taki luku, yu kmopo sowan presi, sowan presi, sowan presi. Dan yu o si srefi taki a libisma dati e change direct. E change direct. Maar te den pikin san e kon now èn san de, no sabi suma na den, no sabi pe den kmopo, dan yu luku bun, den e bruya. Bruya ini a gezin, ini a zin mi e taki, den e du sani, ma den e du en langzaam. Den no e feti fu du en, A e kon langzaam na den ede. Son leisi den wan e go e du tra sani, mi no kari en sani dati. Maar trawan e doro, maar in plaats den e doro esi esi, a e go srafi, srafi, srafi. Omdat zij de, a sabi, a no sabi suma na en, a no sabi pe a mu opo. Èn a sani dati a wan bigi sani ini wan libisama. A sani dati na wan sani san kmopo uit katibo kon, san den slaafhouders du nanga wi famiri, anga un bigiwan, anga un afo afo. Omdat zij de, den man no ben wani meki wi afo afo sabi pe un kmopo èn suma na unu. Na wan sortu brainwash den ben du nanga unu, èn te nanga tide den sma disi e gebruik a sani dati. Den gebruik en omdat zij de, den si taki te den du dati, den e broko unu, den e broko yu gewoon geestelijk, fysiek, den man e broko yu helemaal. Èn du yu e kon tapu wan, yu e snapu leki wan tra sortu presi, yu no de moro suma ben de yu. Èn te yu no sabi suma na yu èn sabi pe yu kmopo, dan yu na wan verloren ziel, mi e taki en. Yu lasi, ma yu no lasi helemaal. Want yu yorka no e lasi noiti. Maar a sani de taki fa yu e wiki uit en. Fa yu e wiki uit sowan sani. Èn a fasi fa yu kan wiki uit na sowan sani. A fu drai yu boto. Drai yu boto. Èn go suku pe yu mama, pe yu papa kmopo kon. Te yu drai yu boto, te yu drai yu boto, go suku pe yu mama fu, pe yu papa fu. Dan yu o sabi suma na yu. Dan yu o sabi precies pe yu kmopo. Dan yu e wroko na dati, dan yu e go suku yu famiri. Ma no de so taki yu feni yu famiri nen, yu feni yu papa nen of yu feni yu mama nen, dan yu e libi en so. Nee mensen, yu musu go suku den famiri persoonlijk op. Taki nanga den. Èn taigi den suma na yu. Èn taigi den, mi wani sabi mi famiri. Luku mi dyaso, mi lai famiri te, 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 mi no sabi. Mi lai den famiri, famiri san mi no sabi srefi, ma mi lai, den lai. Mi no sabi alamala. Mi sabi wantu nomo. Yu no sabi ala famiri. Son famiri pikin, son famiri bigi, son famiri smala. Ma mensen, te yu sabi suma na yu, èn sabi pe yu kmopo, na wan basis, na wan tranga sani, na wan power sani. Omdat zij de, dati yu mus abi fu de suma na yu. Dati yu mus abi fu de suma na yu. Efu yu no abi dati, dan mi e taki yu ben een verloren soul. Play. Winsi yu abi omeni miliyun dala nanga yu. Ma te yu no sabi suma na yu, pe yu kmopo. A miliyun, duizend miliyun san yu abi is nothing. Na noti. A no trobi san yu kan bai, yu kan bai grontapu. Ma te yu no sabi suma na yu, èn pe yu kmopo. Sortu waarde a abi, taigi mi, sortu waarde a abi. A no abi waarde. Want yu no sabi suma na yu p'pa, yu no sabi suma na yu m'ma. Dan sortu waarde a abi? A no abi waarde toch. Te yu sabi suma na yu, pe yu kmopo, Dan yu abi wan basis, yu abi wan power sani na yusrefi. Yu sabi suma na yu. A no sortu ras na yu. Toch? A no trobi. Ma te yu abi dati, dan yu o si fa yu o waka, fa yu o stap, fa san yu o du. Èn a sani san mi e taki, sabi suma na yu èn pe yu komopo. Te yu go baka, te un go baka ini a geestelijke wereld, ini a konfo sani. Dan te yu abi fu du sani gi den bigi sama fu yu, san e tyari yu, dan problem no de. Son leisi problem o de, ma den problem dati kan los op gemakkelijk, gemakkelijk. Heel gemakkelijk. Heel gemakkelijk, eenvoudig. Luku, son sma e taki mi no wani bemui anga den p'pa fu mi famiri. Omdat den a kerkisma, of dati den a bonuman, den e bonu tumsi. Want dati yu yere toch. No, den sma dati e bonu tumsi, ma mi no wani bemui anga den sma. No, den sma dati a kerkisma, mi no wani bemui anga den sma a kerkisma. Want mi na dansi mi e dansi, mi na kaseko, ala sani. Nee, mensen. A no trobi den sma e go a kerki, a no trobi den sma e go a konfo kampu ala dei, ala tamara. Yu mus sabi den. Yu mus sabi den, omdat tide tamara, den wawan san e go a kerki, den wawan san e go a bonu kampu, toch? Obia kampu. Yu leki san de ini a bere, no sabi san den e go du dape. Bambam baka omeni yari yu pikin e waka doro miti taki: Mama, mi si wan bigiman ben de ini mi drai, naki mi, disi èn dati. Mi si wan pikin boi e fon mi so. Dan yu san no ben bemui anga den sani dati. Dan yu o de bruya now. Ma efu yu ben bemui anga tanta anga oom san e go a bonu kampu of san e go a kerki, dan yu o sabi san ede den go a kerki, dan yu o sabi san ede den go a bonu kampu. Omdat mensen, mi e taigi unu, a no te yu e si sma e waka lontu tu p'pa drai go a bonu kampu, of yu e si den go a kerki, Na gewoon. Ei mensen. Sma e go a bonu kampu fu go suku yepi. Sma e go a kerki fu go kibri den ede. Yu si san mi e taki toch. Sma e go a kerki fu go kibri den ede. Sma e go a bonu kampu fu feni yepi. Ma no ala wan san e go a bonu kampu, èn san e go a kerki, e go suku yepi of e kibri ede. Son sma e go a kerki fu gewoon kiri a yuru. Of gewoon, efu den brainwash, mi e taki a sani so, mensen, un no neem mi kwalijk, omdat sanede, mi de plain, mi e taki fa a sani de, mi e taki fa a de, a kan koko. Mi e kari en brainwash, bika te wi libisama, leki kriyoro sama, leki Afrikan sama, leki Sranan sama, kriyoro, un alamala sabi, wi alamala afo afo komopo a Afrika go. Wi sabi taki omen dusu dusu yari, toch, yobo no ben de mindri wi wetiman, mindri wi blaka buba, toch, no ben de. Na a Bijbel no ben de ete. A so mi e denki, libisama. A so mi e denki. Mi na bifo katibo. Mi a no baka katibo. Mi na bifo katibo. Dan un sabi. A so mi e denki. A no taki mi e kosi un san un e du, un sani na ini kerki. Ma na so mi e denki, a so mi e si en, a so mi e tyari en go. A so mi e tyari en go, un mus sabi dati a so mi e tyari en go. Want a sani san pasa omen yari yari nanga wi, a mus taki krin fa a de, un no mus drai sani. Want dati na sani toch, efu yu no sabi suma na yu, pe yu komopo, dan yu o taki sani san yu no sabi. Ma leki fa mi sidon dya, mi sabi san mi e taki. Omdat sanede, mi na bifo katibo. Èn te yu na bifo katibo, yu sabi fa a ben de bifo katibo. Te yu e go poti yusrefi bifo katibo, dan yu o sabi san a ben de, fa a ben de. Ma sama no wani sabi suma na den. Den no wani sabi pe den komopo. Den e syen. Mi e taki en syen, omdat sanede, Den denki wi san ben de ini katibo na wan syen sani psa nanga unu. No, na wan hati sani psa nanga unu. Yu sabi toch? Na wan falek sani psa nanga unu. Ma no wan sani fu syen. Nee. Daarom te yu e si son sma e waka werede, werede, law, law, law. Omdati den sma dati, den e syen, den no wani sabi pe den mu opo, den no wani sabi suma na den, den no wani sabi pe den afo afo fu den mu opo. Den wani kibri en ondro kunsu, den wani kibri en ondro bedi, den wani kibri en olo, den wani beri opo beri den. Mensen, un no beri un sani, un no beri suma na yu, un no beri pe yu mu opo. Yu mu abi en altijd dya ini yu ati. Èn yu mu ferteri yu sama, yu pikin pikin, taki suma na yu, pe den mu opo. Mensen, un no mus syen a katibo. Un no mus fergiti en. Ma mi o taigi un wan sani, a no taki mi e go na wan tra ras. Yu si den Dyu. Toch? Wan dei, wan yuru no kan pasa pe yu e yere holocaust, holocaust, holocaust. Yu e yere tapu a radiostation, newspapers, yu e yere, e poti a de drape. Yu e yere over slavernij, den taki over slavernij, over Afrikaanse slavernij. Yu e yere dati ala dei, ala wiki san yu e yere sa. Luku na Sranan san yu e yere moro furu. Decembermoorden. De hele tijd a penti, radio a penti, decembermoorden. Ma noiti yu e yere den man e taki over slavernij. Over na slavernij, over na katibo, san ede. Den wani meki un fergiti. Den wani meki un, den wani taigi un san den wani meki un yere. Nee mensen, daarom wi un mus taigi den tu. Taki wi afo afo ben de ini a katibo. Den yobo slafu, meki un tron slafu. Un mus leri un pikin dati. Un mus leri den pikin taki suma na den, pe den mu opo. Te un e du na wroko dati, na wan bigi wroko san mi e gi unu. Te un e du a sani dati, dan den pikin fu unu no waka bruya. Den no waka seki den ede. Den no waka lawlaw dyompo go du sani san den no musu du. Want den o sabi taki den sama fu mi fu katibo ten, a no lawlaw san mi tan miti den. Èn un mus ferteri den san miti den. Ala den hati sani san psa nanga den, un mus leri den, den mus sabi. Want te den libi tapu a grontapu, den mus sabi taki, ei, na sowan sani psa nanga den bigi sama fu mi, den afo afo fu mi. A so disi, so disi. Dan den o abi lespeki fu a grontapu. Dan den o abi lespeki fu den libi san den libi. Want a sani de so tu, te yu no abi lespeki fu yusrefi, te yu no abi lespeki fu den wan san ben de bifo bifo, dan fa yu o abi lespeki fu yusrefi? Ma te den sabi san pasa, te den sabi suma na den, pe den mu opo, dan den o lespeki densrefi, dan den o lespeki trawan moro. Want tide van de dag yu e luku, yu e waka a strati, yu e si lespeki a strati? Helemaal niet. 12 jaar dati yu e waka, dan yu abi bigi wan e waka san yu e luku den. Den e aksi yusrefi pe a sani disi mopo kon. Mensen, a mopo leti ete a oso fu den. Leti ete a oso a mopo den. Bika a pikin no sabi suma na en, a pikin no sabi pe a mopo. Mama, papa no leri den. A no taki dati na pikin de so. No, na pikin no de srefsrefi so. Ma sabi san a no sabi suma na en, pe a mopo. Dan a pikin e gedraag en so. Efu a pikin sabi precies suma na en, pe a mu opo. Efu yu e ferteri en na a tori fu a katibo. Efu yu e ferteri a tori fu Afrika bifo katibo ten, dan a pikin o de wan tra pikin. Ma mensen, wi o taigi taki, ya, son leisi den pikin na ati, nee mensen. A fanafu a pikin e kon bigin leisi sani, e bigin leri den sani. A no, yu no mu taki taki a pikin go a skoro a mu go leri den sani. Nei, den sani dati na ini oso. A Dyu na ini oso e bigin leri den pikin taki, ei, wan Dyu so, so, so sani unu. Sanede wi kriyoro no man du a sani dati? Sanede a tranga gi unu? Nei, mensen, a no tranga gi unu. Yu sabi san na a sani? Wi e syen. Na a syen san wi e syen. Daarom. Un no e si a sani disi belangrijk. A no belangrijk. No, mi no e taki den sani dati. Of a sani e meki mi mandi. Den sani dati e meki mi, a betre a meki yu mandi. Want a mus meki yu mandi. Èn a mus meki yu breiti tu. A mandi mus de, a breiti mus de tu. A breiti mus de, a breiti a mu opo fu teri yu pikin. Suma na en pe a mu opo. Ma yu no teki a mandi tumsi tapu yu. Yu mus teki a breiti. Taki yu man ferteri a tori disi. Mensen, omdat zij de, wan lo pikin de dyaso tapu a grontapu disi, kriyoro pikin de, mi e taki kriyoro. Wan lo de san lasi. Ma na bunbun sama pikin. Bunbun nana tata pikin. Enke den a man pe den a poi. A no san a sende en kon. Ma san na en, na skoro san a mama papa no e gi den. Na skoro san mama papa no e gi den. Dan den e tyari tron verloren kinderen. Sama e taki ai luku en, no e si fa a de. Ai no lusu fa dati e du. A pikin no abi no wan fowtu, nee. A fowtu no sidon na a pikin. A fowtu de na mama. Trawan taki ya, wi e taki trusu no. Ma a skoro san yu mus gi yu pikin, a no wan bigi skoro. Na leri a pikin taki suma na en, pe a mu opo. A dati wi abi fanowdu. Dati wi abi fanowdu. Dati wan, no wan tra leri yu no abi gi pikin. Fa a mu waka strati fa, nee, nee. Te yu skori en èn leri en taki suma na en, pe a mu opo. Dan yu no abi fu leri a pikin noti moro. Yu no abi fu leri en taki fa a mus gedrag en na skoro fa a mu de, no, no. Te a geschiedenis dati de ini en ede. Toch? Dan yusrefi o skreki san a pikin disi o du. Efu te a pikin friyari, toch? Dan yu go bai en wan iPhone, yu e bai en sani, ma yu no e bai en wan pangi. Yu no e bai en wan anisa. Of yu no e bai en wan moi yapon ini Afrikan krosi. Luku na dati wi blaka nenge sama, kriyo sama e mankeri ini unu. Na a kweki fu wi pikin. Wi e mankeri a sani dati tutu. Sonten a no taki taki son leisi un mu luku fa tra libisama e libi. Dan un mu libi en na a fasi dati. Efu wi go pikinso ini a katibo, èn bifo a katibo, Dan u kan si srefi taki, ei, u e mankeri furu. Ma a no un fowtu, want son leisi na a brainwash san u kisi, san un voorouders kisi. Èn son leisi na san san libisama son leisi e si den e prakseri. A so den wani de. Ma a no so a mu de. Leki a tori san mi e taki, abra sabi suma na yu, sabi pe yu mu opo. A mu opo na yusrefi. A wroko na yusrefi. Efu yu mama no gi en, ma yu kon, yu e si. Efu yu papa no gi en, ma yu kon e miti. Yu e waka lontu, yu e si sani. Yu kon leri tapu suma na yu, pe yu mu opo. Da san yu abi fu du gi en pikin. Te yu pikin friyari, a tapu wan yari. Gi en wan sani fu bifo. Gi en wan gronyanyan, gi en wan eksi fu nyanyan. Gi en wan pangi, Gi en wan yapon, gi en wan empi ini kriyoro fasi. Te yu e du dati, a pikin o aksi sanede yu e gi mi disi wan sani. A pikin o taigi kande a moi. Dan yu ferteri a pikin sanede. Èn suma na en, pe a komopo. Dan yu e dyonsu a tori. A so a leri e bigin. A so a leri e bigin. A so a pikin e sabi suma na mi. Pe mi komopo. Mensen, dati na wan fu den sani san wi afo afo san ben de ini a katibo. Furu fu unu lasi. Furu fu den lasi a sani dati. Furu fu den lasi den tongo. Toch? Furu fu den lasi den tongo. Furu fu den lasi ala sani. Yu kan luku dyaso ini pe mi de, Amerika. Den blaka, den kriyo sama dyaso. Te yu taki abra fodu, den no sabi san na en. Son fu den sabi dati, oké, internet de, den go si. Ma den no sabi taki ini dati den komopo. Den no sabi. San den kisi fu nomo taki suma na den, mi a kerki sama. A dati wan de ini den sma disi ede. Neks moro. Want efu den sma disi ben sabi abra densrefi Afrika bifo a katibo, san e miti den dyaso no bo miti den. Ma di den no sabi. Son den e suku. Ma den no e prati a tori fu den. Of na syen den, dati mi denki den e syen tu. Den no wani taki abra en. Den Amerikan dyaso e syen, den kriyoro. Wan sani den yobo taigi den dyaso taki a fodu sani na wan takru sani, na wan demon sani, na ala sortu nonsens, ala sortu sani de. I si den nen disi, na den srefi meki a nen. Efu yu go baka ini a katibo, ala den slafu nen, ala den nen san wi tyari kon, suma gi un den? A den yobo gi un den. Dan ala den nen san den meki kari den konfo sama fu unu. Den kari hel, duivel, ala sortu Lucifer, ala sortu nonsens. Pe den wortu dati komopo, a no den srefi meki en. Pe a den sani dati de, den srefi no sabi. Omdat den meki sani kon fu meki sama fu manipulate, brainwash libisma, daarom den du dati. Èn dan wi nengre kriyoro sama, un don so, mi e taki en don, mi mag taki en don, omdat a san de, un no e go denki srefi fa disi, fa a bestaan, fa disi e bestaan. Ne un lesi. Un wani abi ala sani gemakkelijk. Ma un mus go denki tyunso taki tyunso nomo. Un mus go tyari un ede gwe. Dan un o si ala den sani san de, nen sani na rotzooi, na rommels. Ma na lesi san wi lesi, un lobi sma tyari wan preti nyan gi unu, wan dringi gi unu, ai nyan, ai te yu baka go wroko dape. Te mi e taki den sani disi so, mi o bandi. Ma na dati, ma na san a de. A lesi san wi lesi, a e poti un katibo. Lesi san un lesi, un no sabi suma na wi. Un no sabi pe un komopo, omdat un lesi. Un no wani proberi, want efu wi go proberi, dan wi o si taki wi kriyoro sama, a no soso boto. A no soso boto. Sama no e teki wi leki figi futu. Ma wi e meki sma, sama meki un teki wi leki figi futu. Daarom mensen, mi o taigi unu eerlijk. Efu yu go poti yusrefi ini wan val, dan na yu. Efu yu no wani go sabi suma na yu, pe yu komopo, dan yu a wan fadon libisama. Omdat san ede, Yu o libi nanga denki dati yu a wan tra suma. Ma yu a no wan tra libisama. Yu a nengre kondee sama. A no trobi fa yu e luku fa yu de. Solanga yu ede wiri e taki nanga yusrefi, yu skin e taki nanga yusrefi. Want yu kan poti tu kriyoro sama, wan abi grati wiri, wan abi kriyoro wiri, gewoon. Te wan yobo kon, a yobo o taki un alamala kriyoro sama. A man no o taki dati yu na dogla, of yu na sama, taki yu a kriyoro sama. Dan fa yu no man sabi yusrefi pe wan yobo kan kon a taki suma na yu? Fa yu no man sabi dati leki wan libisama? Yu abi wan probleem. Mensen, mi wani taigi un grantangi di un teki a ten fu arki mi tide. Èn mi hoop san mi taki ben de belangrijk gi unu. Efu un wani wan comment, un kan seni wan comment. Èn efu un wani aksi, un kan aksi. Efu un wani wan dren, un kan seni kari mi tapu mi Messenger of tapu WhatsApp. Mi nummer na 856 294 8807. Èn un like a video. Èn un mag seni ini comment kon. Èn un subscribe to my videos. Èn mi e taigi un alamala grantangi. Èn mi e bari un alamala wan bigi odi tide ini a bakana disi. Of a neti pe un de, mi lobi un alamala. Èn un tan bribi, no meki sma tyari un ede go naki of taigi un law. Omdat zij de, efu yu sabi suma na yu, èn sabi pe yu kmopo, yu na wan bigi, bigi, krakti, krakti sma. Want dati na a krakti, a power san yu abi fanowdu. Dati na a push san yu abi fu sabi suma na yu. Mensen, pe un de abra watra, mi e bari un alamala wan bigi odi fu a neti disi. Èn mi winsi un alamala wan bun neti tapu a sonde bakana disi. Disi na Gino Fiat. Disi ben de Radio Guya Konfo, a program A Konfo na wi sani. Èn mi e bari ala den Paraman, den Koroman, den Tapsiman, den Nikerman, den Saramakaman, mi e bari un alamala wan bigi neti. Èn un tan tyun tra wiki baka tapu fa a program A Konfo na wi sani. Èn mi e taigi un alamala, mi lobi un alamala, mi e gi un bosi brasa. No man nengre so umasma. Bosi brasa anga. Mensen, lobi lobi, switi switi. Èn un de tra wiki nanga program A Konfo na wi sani. Èn mi radiostation de, yu man 24 uur te beluisteren op www.wintipokuradiostream321.com. Èn mi abi wan app fu dati tu, un kan go na Play Store, soso Android, èn un kan luku fu Guya Konfo, èn un kan download a app fu go rechtstreeks tapu a radiostation fu mi. A radiostation fu mi na eenmaal 24 uur, soso konfo poku, so yu kan yere wan so weri den sani, ma meestal geval na soso konfo poku. Mi ben abi wan pikin probleem tu anga a station, want mi abi wan tu equipment san mi e hook up èn san mi wani poti tapu a radiostation. Mensen, odi, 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 odi.